Mae cynllun MySparc wedi ymateb i her sy'n bodoli o ddiffyg gofod digidol ar gyfer cefnogaeth busnes yng Nghymru, ond yn arbennig yn ardal ARFOR. Lle'r bwriad ydy bod ni yn cefnogi pobl falle sydd yn gweithio 8 tan 6, 9 tan 5 ac ella ddim yn medru cael mynediad dyddiol at gefnogaeth busnes oherwydd bod nhw'n gweithio llawn amser neu bod nhw ofal plant, gofal teulu. Wedyn mae MySparc yn rhoi y cyfle iddyn nhw fod yn gweithio ar gynllun busnes yn ei hamser ei hun ac yn gweithio trwy'r broses yn yr amser hwnnw. Mae'n rhoi cefnogaeth iddyn nhw wedyn, wath i chi ddeud 24 awr y dydd, achos mae nhw'n medru mynd ati cynllun busnes, gweithio arno fo a bod rhywun yn edrych arno fo diwrnod wedyn tra mae nhw yn ei gwaith. Felly mae'n gyfle i adnabod yr her yna ac i ymatab i'r her yn fwy na dim, i roi y cyfle yma i bobl gychwyn ar eu busnesau. Neil dwi rhedeg cwmni ar nhw Brandifyd. Da ni'n datblygu a dylunio apiau ar gyfer ffonau symudol a'r we. Dwi'n meddwl os fysa rhywbeth fel MySparc di bodoli blynyddoedd yn ôl, so wedi gwneud gymaint o les i ni fel cwmni. Mae bethau'n teimlo reit hen ffasiwn. Byddwch chi'n delio efo pethau fel Busnes Cymru drwy e-byst a pethau felly yn cael cymorth. Mae'n meddwl am cael cymorth drwy e-byst a felly dyddi yma'n swnio reit hen ffasiwn, a mae rhywbeth fel MySparc sy'n galluogi pethau ddigwydd yn instant o fewn yr app a cael y cymorth a cael bod yn part o ecosystem efo cwmnïau tebyg yn wych, a rhywbeth dwi'n edrych ymlaen weld allan y byd na. Da ni wedi gweithio efo 3 partner, fel 3 partner ar y cynllun MySparc ar hyd ardal ARFOR. Yma yng Ngwynedd a Môn, MySparc sydd wedi bod yn rhedeg y cynllun. Wedyn, da ni wedi bod yn cydweithio hefo Aber Innovation yn Aberystwyth ac hefo pentre Awel yn ardal Sir Gar. Mae'r partneriaeth wedi mynd yn arbennig o dda a lot o fewnbwn gan y partneriaid ac edrych ymlaen i gydweithio i'r dyfodol hefo nhw. Nid yn unig bod ni'n ymatab i her o rei cefnogaeth busnes ar gyfer pobl sy'n cychwyn i fyny, ond ydym hefyd yn creu ecosystem ar gyfer busnesau sy'n bodoli'n barod, creu cysylltiadau, dod â nhw i gysylltiau hefo angylion buddsoddi, cefnogaeth busnes cyffredinol neu mynediad at arbenigwyr. Mae o'n mynd i fod yn ddiddiwedd be fydd MySparc yn gallu wneud ar gyfer y dyfodol. Mae'n bod y wych gweithio ar yr app efo'r criw yn MySparc a'r busnesau eraill sydd wedi lleoli yn MySparc, a dwi'n edrych ymlaen gweld o'n mynd yn fyw yn fuan. Felly, sut mae'r dyfodol yn edrych ar gyfer MySparc? Wel, mae gennym ni ddiddordeb yn barod gan brifysgolion eraill yng Nghymru. Mae Prifysgol Caerdydd wedi dangos diddordeb mewn bod yn rhan o'r cynllun ac yn gweld y buddion o ddatblygu ecosystem ddigidol ar gyfer cydweithio hefo'i myfyrwyr a'r ochr academaidd. Ond da ni hefyd wedi cael diddordeb gan MIT yn Boston yn yr Unol Daleithiau sydd yn rhywbeth cyffroes iawn i ni, a maen nhw'n gweld y dyfodol efo ecosystem ddigidol a sut oes fo'n medru gweithio iddyn nhw yn MIT hefyd. So mae hwnna'n rhywbeth mawr a rhywbeth cyffroes iawn i ni.